a charda in of bé mid trachter idirjalu a dhéantar gine san obair. Ní háin haibh stíl ach ó haibh rudí eile chomá agus tarlíonn sé san asteáin freisin. Well, dais a gach duine I déobh déine ha stíl éagsúil có nó beidir tattoos or thu nó cóir nó da éagsúil san ruige có agus gomén ag bhd níos mó decoratíorthú teachtar obair. I comparáid le déine ha stíl fashion fear le dránachar. So agus tarlíonn sé sin gan chúis an chéad is mó den am go háirthe san airlás lánta agus de lí agus rudí cumádach eile. Sa nástruúcháin, deis céal an déobh chuirdúil tíornacha, ní tharlíonn sé sin haibh stíle. So is féidir leat fé stíl gur mí leat bhíos agus a bheith obair mar asteúir mar just déag ná bí tuaigh obair go ar bhealach sir, so gléidir sir asteúirí an chud is mó asteúirí agus is féidir le bheith obair áitirbí. Mar ní bheith aine I brenú orthú nó just bheith an agency nó an customéir nó pe déine a hat bhí obair dóibh I brenúir de chud téacsana agus a méid a scríofa agat, so ní bheith sé de brenú orta. Agus is nós le annach chud asteúirí nuair tha sé de canta le chéile soort jokes éana a bhí sin ar nós. Oh yeah, bhíonn si obair long nacht no bim si gobar op pyjama na rudi mar sin is féidir laat sin mar ach is í an tangeach de tarlíonn se béisih níos mó mar gadéis bhí I láthir nóáid ina bhfuil tú gobar. Ach ní dóilm sa godarlíonn si gan chúis mar ní hagur idirhealú a dhéantar ar de chud tíal I sin nach níl sé go deas goach cuma ní saimóla orta ná ar an gcéine hatú déanamh astruúcháin orthú mar ní leat an chuir láthair is leis an duine eile sin. Dá bhar is léir go bhfuil mé leir le leis I bhhad níos mó mar astruúir ná mar hangire. Ach tarlíonn idirhealú éigin eile go minic san airnal astruúcháin agus bíonn an tan chuircéanna agus sin ar astruúcháin agus tangaíocht. Agus sé sin an idirhealú idir cantóirí dúchais agus follamóirí tanga agus ní dóilm sa bhfuil aon chúis lei sin. Fadó, I bhreocht éigen nach bhfuil cófáda sin, bhí siad a ghearradh astruúcháin asteúir a ansú chun teachtarach do cuairteoir na Gearmáine a aistriú agus bhí béir le ag achiile duine sa rocht sin. Cé nach rá aithnicú a raine an Gearmáine gan am. So rinne siad fógra os cóir an pobl. Thám sé ghearradh astruúirí ó beirle go Gearmáis agus a annach chuid airgid I dul go dtéanamh obair sin. Agus bhí dhearradh fuairseat daoine éigin a bhí ag an tab dhéanamh I measc an pobl. Cé nach rá sé is muoine bheith ar an airgid a bhí gceist leis agus rinne sé botún, cheap sé go rá sé scríofa. So bhí sé ar nós. So bhí rocht ar nós, cad as tusa. Agus an tééis sin, well is as an rocht seo meis a cinnte, ach déanamh is sair jab leis. So, do chreid siad ar an duine sin, agus heoltar é go dtíon ócáid féin. Thosaigh an cuairteoir I labhairt, ach ní raibh sé ná aon rúdar aistriú. Is cinnte go raibh daoine ar an teachtaire. So, de rinne sé athramh ar an réalacha chuna bhéin astruúir don richt sin. Riachtain as astruúirí, féin a cantóirí dúchais agus níl méidir ghlacha le haine eile. Haibh gach sort astruúirí is gádóibh a bhéin a cantóirí dúchais an tamar fad. Agus is miniuchan éigen éon céal sin cé go bhfuil sé bréagach ar an rutan. Maar is dus creative haun agus níl éon loig leis níl éon miniuchan gur féidir a hauirt in oíú. Dus creator go mbeadh cantóirí dúchais
níos cumasaí I labhairt. Agus uaireanta bíonn siad I bhfad níos cumasaí go háirithe ó híh tapaí ginearálta agus rudí mar sin ach ní hééis sin a dtarlíonn san aistriúcháin agus thais a gcuin go léir é sin. Bíonn éileamh d'aistriúcháin sa láthain Joán I bhfad níos mó ó híh rudí heicniúla nó rudí litera a thabhfíor dhheacair agus ní bhaineann si le córán lethúil nó rudí dhéanann cantóirí dúchais an tamar fad, so is féidir leo botún a dhéanamh chomh. Well, mar a bheictear daobh, déanann cantóirí dúchais gur íomhúil na gach iad botún freisin, cé go bhfuil siad difriúil ó na botún a dhéanam na fálamóirí. Agus so I ha bhfuil siad fuirfa agus ní ha gur gá an bríochtanas sin a chorán go háirithe ó híh aistriúthirí, mar ceapan féin go bhfuil na botún dianta ag na cantóirí dúchais I bhfad níos measa, mar tha sé bhfad níos dacra iad a cheartú agus bíonn sé bhfad níos dacra dóibh iad a cheartú, mar tha sé nósáide có I bhfad níos faide agus I bhfad níos minice ná na fálamóirí. Agus chomála sin tha siad I gcónaí clianta ó híh an cant áitiúil, so dégan ná ní bhhacan siad le leaganacha éagsúla agus aistriúcháin éagsúla gur féidir a dhéanamh freisin agus bíonn siad ar nós nó tha sé sin ní cheart mar I mo heileach féin nó I mo chathair féin nó I mo ceantar féin ní déartar sin. Is caiil am sin ar bhís ag fáil an béarla san Brazíl. Bhí múntar dúchais gam agus ní caiil am ó ceanáid go deireach ceapan gur sé hasan. Agus descríomh me se humankind I tégan the haig over bhaile agus an san de cheartí sé agus dúir sé nó níl le down is humankind, déirtar mankind. Agus bhí áras ar an fésin, so bhreanig mé ar an folklór agus tháinig mé ar focail sin. So bhí sé clianta a thaobh sin agus sin an cúis gur lééis sé botún ar sin gan a bhí brenús folklór fiú. So de chuir samplaí béarla an sóm mar tha sé éasca teachtarú agus níl sé cóhéascas an teachtar aistriúthirí dúchais gaeilge nó cantóirí dúchais gaeilge chuirtha daobh méid duna gaeltachtaí nó I gobar mar aistriúthirí fiú mar níl saime gacha I le duna san gaeltachta bheith gobar mar aistriúthirí agus tha sé sin in teice. Is mar hampla mise. Tá céim maidin san aistriúcháin agus am sé ná aistriúcháin íon go gaeilge. Bhí chuis nach mé. Níl sé mo cantóir dúchais. So glachtar leis le annach aistriúthirí nach bhfuil ina cantóirí dúchais don teanga sin méis teanga meánlach in. Agus thagairí go brachana féin leis na aistriúthirí an rúis agus an fólan háirithe a dhéanann aistriúcháin go gaeilge. Mar tha an cumas acu agus tha siad in ann taide a dhéanamh, níl siad clianta ó híh focail. Hasúlaigh an gur háitintir seo libh, sa déan clic ar subscribe chan mi sé I leanúnt agus tuilefí seán mar sin cos dóchaí. Slán go fóill!